Neupeugah lé peungarang kitab Aulia Allah ratusan tahun nyang silap. Tapi catatan gobnyan mantong tinggai tang uroe nyoe. "Man yazdidul ilma," siapa saja yang bertambah ilmunya, ilmu nyang meutamah, ilmu tauhid meutamah, ilmu fiqah meutamah, ilmu tasawuf meutamah. Meunyoe dalam istilah lawét nyoe geukheun deungon tasafi, ilmu fardhu ain, geupeugah tingkatan ngat mangat takheun bèk panyang that tasafi, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu fiqah. Bagi ureueng nyang tem jak beuet ata nyan akan meutamah. Malam nyoe na beuet tauhid, meutamah ileumèe teuntang akidah bayeue. Malam singoh na tabeuet kitab tasawuf, na meutamah göt akhlak teubacut. Artinya tanyoe ka tapeugöt perbandingan nyang bahwa lagèe nyan lah aturan. Óh lheueh nyan na geuh malam lusa ka tabeuet kitab fiqah, ka meutamah glah ileumèe teubacut treuk untuk beribadah hari-hari kepada Allah. Ileumèe meutamah, nyang han item meutamah buet. Karena ureueng tanyoe geujak beuet geutem buet, geutem buet. Nyan jak beuet tapi siap. Awai gobnyan trok deungon teungku, geuleueng tika-tika lom, ié-ié geutiji, nyang bèk teupakat keu seumayang. Nyan jak beuet awai nyan. Peutanyaan di gob lôn nyang sidroe. Leubeh-leubeh peutanyaan nyang mungkin lheueh keunoe gob. Ka tagalak tu. Jeuet geuh. Tapi nyang han item jeuet teungku, anggota. Geujak deungoe geutem, geupeungoe-geupeungoe. Nyang han lom jeuet geupeugah keu gob. Nyan lheueh geupeugah, jeuet geupeugah keu gob lom, lheueh geujak beuet jeuet geupeubuet gob. Nyan pat ukuran keukuatan keuleubihan geubri lé Allah. Tapi neupeugah dalam kitab nyan, "Walam yazdidul amal." Ileumèe meutamah, amai han item meutamah. Keuphom? Meutamah ileumèe hana meutamah amai. Geutanyoe malam nyoe ka tabeuet bab seumayang tahajud. Jaga di teungoh malam, seumayang tahajud han teutem. Dalam neubeuet na geupeugah seumbahyang duha. Sunat seumayang duha, Nabi hantom geukeubah seumayang duha. Tapi tanyoe ka tuha dari gohlom taseumayang duha meudua rakaat. Dumpeue na meutamah ileumèe. Segala bidang geutanyoe meutamah. Dari manyak teudiak beuet ka tuha dari. Tapi hai syara meutuwah, nyang han item meutamah bak geutanyoe buet teuh. Amal geutanyoe tidak bertambah. Walam yazdidul amal, amai hana meutamah göt. Ileumèe meutamah, amalan hana meutamah göt. Ileumèe meutamah, takwa hana meutamah göt. Lagèe-lagèe thot, tapi-tapi, ya keu Allah Taala dia lagèe-lagèe thot. Rasa teumakot keu Allah Taala lagèe-lagèe thot. Rasa teumakot keupada Allah Taala nyan hana meutamah. Desya keu desya aju teuseunang tapeubuet, desya tapeubuet, desya aju teuseunang tapeubuet. Até hana tapeubuet, hana até. Watèe tameuupat, tameuupat, até tapeusalah, tapeusalah, até tameupeugah, tameupeugah. Hana meutamah hadir dalam até geutanyoe, meutamah ya keu Allah. Nyan ka bahaya. Hana bahaya gadôh nyawöng. Nyang bahaya gadôh rasa takwa kepada Allah. Kalau sudah hilang rasa takutmu kepada Allah, maka itulah musibah terbesar dalam hidup manusia. Gadôh nyawöng paleng-paleng maté. Meunyoe maté na igok-gok, tapi ngon maté nyan han tamong nuraka. Gohlom teuntèe ngon maté tamong nuraka. Pèk yo teuh. Man geupeugah keu maté nyan geuyue peuyö droe, geuyue peuyö droe keu maté karena hana cit persiapan. Ngat na tobat di ateueh keusalahan. Geuyue peuyö droe keu maté karena meusidroe ureueng han siap untuk masuk dalam alam barzakh. Bèk ilèe tapeugah geutanyoe ureueng-ureueng laén nyang leubeh hebat bak geutanyoe han siap geuh. Hai tanyoe tateupeue droe teusalah. Teutapi meunyoe ka maté, gohlom teuntèe maté nyan ihue geutanyoe rhot lam nuraka. Gohlom teuntèe, kadang-kadang ngon maté nyan tamong syeuruga. Kadang-kadang ngon ka maté nyan lé geutanyoe meudapat nikmat nyang seubeunarnya dari Allah. Ka putôh geutanyoe daripada peunderitaan udép dalam dunia nyoe ngon sabab maté. Nyang bahaya teungku maté até hana yö keu Allah, nyan ka teuntèe nuraka. Sesungguhnya kematian, hilang nyawa bukan persoalan terlalu besar. Maté nyan geupeugah peukara rayeuk, tapi hana rayeuk that. Karena maté nyan kadang-kadang dapat mengundang nikmat. Lheueh maté nyan tanyoe gadôh peunderitaan dalam dunia, akan kembali kepada syurganya Allah, kembali kepada nikmat yang dijanjikan oleh Allah. Berarti kematian nyoe rahmat bagi geutanyoe. Tidak akan pernah terjadi nikmat dalam kematian kalau seandainya yang mati itu adalah manusia yang sudah duluan mati rasa takutnya kepada Allah. Sesungguhnya bala paling rayeuk dalam udép nyoe, mati hatimu tidak lagi ada rasa takut kepada Allah. Desya-desya aju teunak-teunak aju mupaki-mupaki aju beugöt that. Geutanyoe nyang na dan nyang na uroe malam desya laju-laju. Walam yazdidut taqwa, han meutamah rasa teumakot keu Allah. Neujaweueb lé Syekh Nawawi Al-Bantani, peue neupeugah lé gobnyan? Na'udzubillah min dzalik, itu bertanda orang seperti itu akan mati di luar Islam. Man kan ya teungku kah? Tajak beuet teuntèe, watèe tabeuet jeuet. Tapi akai hana meutamah göt. Amai hana meutamah le deh. Tajak bak dakwah tatem galak, tajak bak dakwah péng-péng tatem jok. Tapi asoe dakwah nyoe tapeukot dah. Tajak deungoe ileumèe majlis taklim sabe ék. Tapi ya geutanyoe keu Allah Taala hana meutamah. Ileumèe meutamah, dumpeue meutamah. Nyang hana meutamah ibadat, nyang hana meutamah lé geutanyoe ya keu Allah. Neujaweueb lé beliau, "Fahuwa halikun," yakni yakhrujud dunya bila imanin. Manusia yang seperti demikian, dia diperkirakan akan keluar daripada dunia. Na'udzubillah, gadôh iman.